Pupukaw mo sa mati panunot mo. Kikita at dajay pinaka the best nga isim ko bakay. Maikanto ti manok, dagiti amin nga bumubulang. Amin nga tambay ken sa daw. Maikandapay iti ayuda nga sili para mait kadagiti amin nga under disaya. Oh. Para magkadagiti amin nga manlalon. Maikanto mo ti trabaho. Dagiti amin nga plastic nga tataw. Ay, bakit? Ang pailakay. Hmm. Tatay ka pa lang binbinsiren. Tatay ka pa lang isim itayan ti kwa. Sarmain. Ang paya. Pupukaw mo sa mati panunot mo. Ay, tal na ka man bakit? Pakpraktisik garudan, kikita at dajay pinaka the best nga isim ko bakit. Anay, talaga nga mapigilan ay. Talaga nga mangrugay iti eleksyonan bakit. So nga kita at datay pinaka the best ay, datay kapipintasan nga talaga nga isim kon bakit. Ay, ito ma? Ita. Baleng, kumasa. Ita. Ayan. Kasambi, basit na bibig mo ata nung makita di aking baba. Basta. Ang mo, wag. Datat pang politiko nga isam ka. Makay di matam. Ay, basta. Basta. Dapat pang politiko nga isam ko garuday. Matt, okay. Approve. Approve. Kamusta nga di dagiti plataforma mga road intarimaan mo? Inayos mo? No, datay plataforma bakay. Na urnusay. Kumpliton bakay. Mayat da ka bakay. Maum, insagana ka. Kay nagisagana akpayan ti speech ka. No, agdiskurso ak bakay. Mayat adatoy ka denggeman. No, maya mulaay. Dagiti na isagana ka plataforma. Baka dakurang na. Kindatoy pa nagdiskursaw. Dati speech ka. Denggem bakay. No, maya mulaay. Kastaw, iti linaw na daytag. Naimbag nga bigat kabarangayan. Muliplipatan ti umisem Adoy toy anak ken kabsat yaw. Nga pudpudno nga agsurvey kadagiti amen nga tattao ditoy nga barangay. Nga awan ti isinsino na. Daytoy ti kapitan yaw. Action man. Ken sigurado nga advance mag-isip. Daytoy iti diferensya kada giti dadto mga kandidato bakay. Datoy lakay mo nga politiko advance mag-isip da tayo. No sakto ti mabutusan. Amen matulungan. Umuna. Addanto ti animal dispersal. Maikanto ti manok dagiti amin nga bumubulang. Mayat ba kay? Mayat sa. Naragsak ni pariandong ditahoy. Magipatakder tayon tupay. Iti sports complex. Ay. Dati mayat. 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 Nga pagayayaman dagiti amin nga manugal. Maikabil dita iti pagbulangan ken pagsugalan. Sigurado naragsak dagiti kumparik ditaw. Ken may sapay. Amin nga tambay ken sa daw. Maikandan to ititigma maysa nga rocking chair. Tapno komportable da nga agid idda agmalmalayam. Mayat. Mayat bakit? Agbalinak to nga sa dot. Ay ke, very comfortable kan tumat Maikanda pa'y iti ayuda nga sili. Tapno umimas met iti pananganda. Ken tapno agleng et damutain uray kada panangan laang. Tapno di damit anga mahay blood at least agleng et da uray pananganda. Maikandan tupay
iti binulan nga sustentaw. Aw, Aw, di ba? sana all. Aw, tambay ka. Special ka pa. Aw, ken, may sapay. Para mo't kadagiti amin nga under disaya. Oh, para kanyam de jay. Ay kay, dagiti dumapay nga kumpari ka. Ano damag kay? Maikandan to, iti baro nga batsa, Oh, palanggana, oh, timba, pagkuskos, Oh. walis, Oh. ken, binulan to, nga maikanda iti supply, iti nalabutab nga sabon. Aw. kasla da kurang nan sa Nga ba, iti kurang na. Kuri ka man tatalunod ko. Brass. Sige, Brush. isali tayo ti brush di tanta, no, kumplita. Aw, dati bay, para magkadagiti amin nga manalon. Oh, para kini papa. Aw, may kandan to, iti saggagay, sada nga baka. Pau. Aw, mayat, Ayat. ngam nakalata. Aw, so, dayta, may sabay, may kanto mo ti trabaho, dagiti amin nga plastic nga tataw. Dahil taman ti kayat ko talaga do ti amamok Edo mamaw, ni Marim Kuanang, dalan. ni Marim Kuanang, kasali ditaw. May santo, nga agnumar dito'y bagait. Aman ah. Agbalindan to nga patapaw, no adda ti layos. Aw, mayat? Aw, Mayat. tapnog karon da ti trabaho. Tanog karon da mo't ati serbi dito'y barangay tayaw. Aw, may sapay bagait. Mapasiminton tumatay. Amin nga dalan, ken maispalto, dagiti amin nga raprod, nga rupa. Aw. Hanggang So nga, nagpapail na ah, pati. dagiti Wow. amin nga raprod ti rupa na, at dati tsansada nga kuminis rupa na. Aw. Ha, maispalton tao. May raman, bakay? Aw. Para kanyak samot tayo bagbagang Okay. nakay. Makita ba kahit may sabay. May kantumay. Dagiti mamartay. Iti ayuda nga arak ken pulutan. Kabasit adi pang kabilan tatalakay. Kamamartag kamay. Ay, dagiti amin nga mamartay. Kagragsak dan to, bakit? Da kurang nalakay. Kurang ti diaper. Aw. So, syempre, no, kasla kanyam, nga no, mabartag ka ka, adis isbukat Nakaw. sa pin mo. Madin samay. Iraman tayo pwede tayo perditan. Para ka dagiti amin nga managisbo, no mabartag da. May sabay bakit? May kanto ti sweldo, dagiti amin nga chismosa. Isutan to ti agbalin nga walking CCTV. Dati bakit? Para kanyayo day tao. Napintas day tao, tapno mabantayan, iti kabibiyag, iti amin nga bumarangay. Dati nga programa bakit idaulwam tao. Depende ti sweldo ah. Si kanto ti agtugaw nga presidente iti chismosa. Manot Mabalay. daw. Mapagtungtungan data bakit? Basta si kanto ti tumugaw nga presidente iti chismosa. Among bakit talagang bilibak kada kayo nga chismosa kay. Narigat data trabaho yaw. Datay agdagdag bawas iti istorya. So nga siguradon tao. Dagiti amin nga chismosa addan to ti trabaho da. Tapno addamot ti pakinabang ti barangay kada kayaw. May sabay. Para kadagiti amin met nga umuutang. Bakit? Programa mo lang day tayo para kin ka. Para kadagiti amin nga umuutang, di kay madanagan. Tamaikan kayo itipon daw. Abdan to iti maitakder nga maysa nga pagutangan dito yung barangay tayaw. So, paglaam nga ti pundo nga round. Data lang, tidik pa yamaw. So basta data ti programa para kadagiti umuutang. Para kadagiti amin Mike nga pumupunsyon. Kay tati kaya ko. Addan to ti ayuda nga supo. Tupperware. Wino eco bag. Kinsakaw. Nagpili kayo tapno siguradaw nga dati mayawid yaw. Daytay ti programa para kadagiti amin nga pumupunsyon. Para kadagiti amin nga biktima ti aya. Kita mo, bakit? Talaga malabas na.
At danto ti ayuda dang nga tubay to ken pulutan. Aging gana makamubunda. Yeah. At dapay ti chaser na dayta. Kompleto dayta. Pati dagita manok ko uman na. Umanamong daya. May sabay. Among bakit agi patakder tayon tomait iti bukod tayo nga Advance Hospital. Dito'y barangay tayo. Mayat. Mayat. Advance Hospital dahito bakit? Barangay Hospital with funeral services all in one. Mayat. Apa yung ita dapat Advance garod. Ano kung kontrainin bakit? May sabay. Mapapartak to ti health services dito'y barangay tayaw. Agasam, maitiklab ka pa lang. May kangkan ti wheelchair. Ken, umuna pa lang nga uyag yaw. At danti ambulansya nga mangsundo kada kayaw. Kasta ti kapartak na bakit ti health services dito'y barangay tayaw. No sak iti mabutusan nga kapitan. Ken, dagiti agbaeng pa lang bakit? Makwarantindan. Advance. Nata ti advance nga kung kunada. Ken no adda ti bagyaw bakit? Umuna nga warning pa lang ti pag-asa. Kansiladon ti klase pati trabaho. Apo ka naragsak sa dyan ay botos na ka. Ken umuna pa lang nga arbis bakit? Express maidor to doran iti ayuda. Sana on. At dito ilang barangay tayo dayta. No siyak iti mabutusan nga kapitan. Ken adda pa iti programa para kadagiti amin nga baak bakit? Kadagiti amin nga baak maikandan to iti napupuskol nga ulas. Tapno di damot nga aglamen no lalami isti panawan. Mayat. Mayat. Tano handa nga kakaasi. Adda pa may maya nga partina dita bakit? Barangay taon ti agbirok iti kaparihada. Tapno umado ti Pilipino. Zero baak dito'y barangay tayo bakit? Nata iti kwa tayaw, ti target tayaw. Zero baak dito'y barangay tayaw. May sabay. Para med kadagiti kabataan. Mapaigkan to iti wifi. Iti buong nga barangay tayo bakit? Tapno makay ayam da iti LM. Uy, dajay ay ayam nga iti silsil po na di LM. Yung LM, ML lakay ML kasi ano ka nga magabak limpayang mo ti ML. ML dajay ay ang LM? ML garaw. ML garaw basta data. Tapno makay ayam danto iti ML. Adyan na portak nga internet ti pakabil tayo dito. Isem mo. Kasta. Dagiti plataformak bakay. Nga agnayangay para kapitan. Aksyon bakit? Hanga porma. Aksyon. Hanga porma. Hanga kasla dagiti doma dita nga. Oro porma. Makita mo. Kumplito bakit? Makita. Kumplito. Awan malabasan na dayta. Mayat lakay. Sigurado ti pangabak mo dita. Nga talaga bakit? Suportahan ka nga talaga di tayo. Dapat lang Di asawa ka. Nyangay mo ti tagline mo lakay. Tagline? Wow. Ay, adda daytan bakit? Napanunot ko daytan. Ipukanos para kapitan. Action man. Advance mag-isip. Nalakang nga katungtong. Narigat nga mabirukan. Mayat? Mayat? Bakit? Basta siya tinagpanunot, mayat. Talaga nga dagiti plataformak bakit? Nga plano. No siya iti mapili akas kapitan. Ingka nga ro din agsukat lakay ta filing tata, di ba? Huwag kaya. Baka maladaw ka. May wine. Aguri lang bagay. At dapat kami sa nalipatak ngay baga. At dapat iti may isang programa tayo. At danto iti libre nga hugay. Para kadagiti amin nga support nga bumarangay. The best data. Kawanti malabasan na data bakit? Ubing ingganan tangan nga support. Makugit dita.
Ingka nga rod agsukatan Sige, garod bakay. Tabaka si kati maudit giant. Sige, garod. Kasta ka. Anay. Mana? Nabigyan mo dahil datoy kayangan nga kapitan. Gawin pa. Bakay kamatis. Pop. Nakakugitan ni Kapitan.